Allora, dovrebbe essere destra, sinistra, sinistra Ecco, è là, è là, è là, è là Quando dovrebbe essere sinistra? No, no, destra No, sinistra Come sinistra? Sì, destra, sinistra, sinistra C'è visto, c'è visto, c'è visto, c'è visto Giù, però non ce l'ho, vai giù, vai giù, vai giù, ti prego, vai giù, però, ti prego No, non mi piace che vorrei non vedo un cazzo No, io voglio vedermi intorno Smetti la musica, non vieni giù, il ciccione non ci passa Ecco Siamo nel record anulare, parforato No, quello è vivo, dai Aspetta un minuto, se è entronato una mia suola, dico, è morto Hai visto quanta batteria abbiamo, dobbiamo muoverci Oddio, ma non so come che hai visto No, non ci credo Porca, merda, lo spruzzo Merda, il topo Non è quello Oh Se torno su io li tiro un buco Musica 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 Volcanica, mentre Io chiudo gli occhi C'è anche l'uscita delle fogne Cioè, mi ci fai entrare, non abbiamo più batterite, questo è il piano Cos'è stanno ammazzato a tutti C'è qua, c'è entrata, abbiamo salvato Qua è più C'è qua, c'è lì Admin block Troppi tube, troppo, così, sono un po' tubosi No, guarda, vuoi che esca un tizio dai tubi? Guarda, cioè Non c'è niente per un chilometro e mezzo O scoppia un tubo in faccia e mi calma Ok, io, basta, passi No, sta musica mi fanno due danza, ti prego Non abbiamo più bile per Cisena Eh, questo è simpatico Spegni sta torcia, sta la luce E fa così, eh Ah, niente, vai giù Questa è la voce del verbo infognarsi C'è qua, molto bene, molto bene Male war, female war Allora, che cazzo ha, smestro? No Da che parte andiamo? E' caduto Lo straccio quando lo so che mi muero Perché è un lacco che mi fa un po' cagare vediamo no abbiamo la giornata non c'è un angolo non abbiamo più ma non mi piacciono così cosa c'è senza pille che è tutto buio Ah niente Sì hola Mi ero sperando che Che non sia la luce No aspetta perché secondo me Si vede poco ma si vede Capito Ma vedi come fa Però vedi Ma fa ancora E' tutto illuminato perché non si preoccupiamo Qua è così Tu c'hai la porta la lasci chiusa e vai dentro E' chiusa? Non te la facevo mica prima Mi fa prendere i staccati di cuorcio Secondo te mi infilo poi c'è a perdere una porta No vedi non va più L'ultima L'ultima Dentro o sinistra? Non lo so Però c'è chiuso da una parte Sto punto Sinistra Allora c'è andato a destra prima Chiudo a sinistra Ti chiuso anche a destra Cosa c'è? Indietro Il femmelo C'è quale? Fragile Fragile Perché in It's British It's British It's fragile Guarda ci vede bene dentro sta torcia Sì dai Perché è un torcia cazzo Alcù Alcù Parcù Alcù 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 Adesso sinistra Secondo me Noi Non riuscivamo a aprire questa porta Sono a 2.20 Oddio Io mi so orientare Dopo c'è il muro Che puoi andare sempre a finire No Ma che cazzo è Dobbiamo arrivare l'anno Che cazzo è Bravo Parcù Andiamo a uscire No No Non c'è quanto più buio Sai queste cose Non mi piace Ehm Ehm Però Quell'uomo Sei Psss Ma stai rilasciato Abbassiamo un lembo Di pilla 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 Mi stai rilasciato Mi diceva Mi diceva Mi stai rilasciato Questa è una parola di mezzo vivo Mi puoi suonare Cazzo Io sono talmente Teggio Capito? Spalle Ehm Sei sereno Devi sfogarmi Più Ma è già finita anche questa È già finita Eh bene bene Due di batteria Pesce È un pesce Pesce Luce Devo andare lì È un buco È una mia Inversione Non guarda Mannaglia Questa è un sacco di luce Allora Sicuro Tipo Tu raccogli le note E quello sbraida Come un pazzo Sicuro 50 euro Il gioco è qua Adesso Pronti via Pezzo di stronzo Perché te lo mettono Vicino in cadale Non mi ricordo Siamo venuti però No qua è fiuso No qua è fiuso Siamo scherzo Andiamo di là C'è un buco È un buco Quello Sì Eh No audio Metti là Buono C'è poi C'è poi C'è poi Ok Perché non si vede niente Perché è grande la stanza E che cacchetta Per cos'è Ah ma è una visuale Io E che c'è un buco E che c'è un buco E che c'è un buco E che c'è un buco